Siemanko, witam się z Wami bardzo gorąco. Słuchajcie, w ogóle jaki zrobiłam szwingiel, czy jak to się tam mówi. Miałam już praktycznie nagrany filmik. Wstęp miałam całkiem inny z samochodu, bo byliśmy z dzieciakami i z Miśkiem na zakupach w centrum handlowym. No i kochani, ja dopiero zobaczyłam to później, jak skręcałam film. Już miałam praktycznie wrzucić ten film na YouTube'a. Kurde, patrzę. A tam z samochodu w szybie się odbijało jakaś firma i numer telefonu. I ci, co mieszkają w UK, czy nawet każdy, kto zobaczy sobie ten numer telefonu, może po tym numerze mniej więcej zobaczyć, w jakich ja rejonach mieszkam, a tego akurat bym nie chciała, żebyście wiedzieli. To znaczy, słuchajcie, wiem, że wśród nas są bardzo fajni, uczciwi oglądający, ale też może się jakiś trafić wariat, wiecie, co może narobić szkód. Pełno stalkerów, pełno takich chuliganów jest na internecie również, więc wolę nie ryzykować. Tak jak mówiłam, nie chcę nikomu mówić, gdzie ja mieszkam, co niektórzy tam mniej więcej wiedzą. No, ale wiecie, po co kusić los? No i co tam w tym zawarłam, w tym całym wstępie? To, że Maksiu z tatą wrócili bezpiecznie do Anglii, a byli w Polsce, byli w Berlinie, płynęli promem z Holandii do Anglii, do Harwich, ale trochę, powiem Wam, kołysało. Trochę kołysało, Maksiowi było trochę niedobrze, a wiecie, że tutaj u nas te huragany, te sztormy, to wszystko, teraz to poszło do Europy, we Francji też to było akurat, więc bałam się o to wszystko, a mówię, jakby miało być źle, to lepiej nie wsiadajcie, trudno, straci się te pieniądze, najważniejsze, żebyście byli bezpieczni, ale wiecie, tak to na pewno te rejsy były wyskasowane, bo oni dobrze wiedzą, kiedy sztorm nadchodzi, kiedy nie i tak dalej. Szalotka. No i dopłynęli szczęśliwie. No, Maksiu zadowolony, wszyscy zadowoleni. No i ja jeszcze w tym samym dniu tam powyjmowałam jakieś rzeczy z samochodu, a resztę zostawiłam na później. Zaraz sobie zobaczycie, co tam mniej więcej kupił Misiek. Jeszcze taki roofbox na dachu był, taki bagaż dodatkowy, to naprawdę dużo rzeczy kupił. Nie wszystko Wam pokażę, bo po prostu nie czuję takiej potrzeby, żeby wszystko, dosłownie wszystko pokazywać. Co nieco tam pokażę, a naprawdę dużo rzeczy poprzywoził. No i tyle, kochani. Mam nadzieję, że Wam się vlog spodoba. Spędźcie miło ze mną ten czas przy kawce, herbatce, czy tam, nie wiem, w łóżeczku. No, ja też czekam na Wasze vlogi, bo ostatnio troszeczkę więcej czasu mam, to mogę sobie od czasu do czasu jakiś vlog obejrzeć. Ale ten tydzień mi się w sumie szykuje dosyć intensywny, więc jutro na te rzęsy nie idę, bo mam inne rzeczy do zrobienia. Przełożyłam, powiedziałam, że do niej zadzwonię. Nie zależy mi aż tak bardzo na tych rzęsach, powiem Wam. To nie Polska, te polskie mi się bardziej te rzęsy podobały, wiecie? Także chyba nie pójdę na kolejne przedłużanie, jeszcze się zastanowię, ale jutro nie idę. Jutro nie idę, poczekam może, żeby te rzęsy mi trochę wypadły, bo nie chcę mieć aż takich długich. No, 50 funtów kosztują, więc wcale to nie jest tanie, a teraz wiecie, tak się zastanawiałam, za to 50 funtów to tyle rzeczy mam i tak co 3 tygodnie chodzić i 50 funtów dawać, trochę mi szkoda, powiem Wam. Mam na to, ale trochę mi szkoda po prostu. Nie wiem, zastanowię się. Dobra, kochani, na razie uciekam, trzymajcie się i widzimy się za chwilkę. Już zobaczcie, jaki piękny koc dostał Maksiu. Od babci chyba, czy tam, nie wiem, od cioci. Taki ładny, świąteczny, taki cozy, naprawdę fajny. Będziemy mieć właśnie, jak ubierzemy pościele świąteczne, to
To będzie taka narzutka. Super. A powiedz mi, co to jest? To jest z Niemiec, tak? Bo tata powiedział, że to jest takie marshmallow chyba. Zaraz spróbujemy. To jest marshmallow. Właśnie otworzyłam bagażnik. Zobaczcie, ile tu tego jest. Wszystkiego Wam oczywiście nie będę pokazywać, ale no, zapełniony po brzegi. Dobra. Zobaczcie, mamy tu przeciery. Ja to lubię, te podliszki najbardziej. Co to za buty? Jakieś Maksiowi chyba kupili. Jakieś nowe buty. Papieroski se kupił. No proszę bardzo. Mamy grzybki. Jak super. Ile grzybów. Jeju. Bardzo dużo rzeczy mamy. Zobaczcie, ile zupek kupiliśmy w Tesco, bo nam te bardzo smakują. Mnie szczególnie te zielone. Chicken mushroom. Zobaczcie, tu jakieś ciacha. Drugie ciacha. Co tu jeszcze jest? Tu jakaś jest chyba kawa. Jakaś kawa. Pychotka. Tu cukieraszki, zobaczcie. Już Wam pokazuję. Michałki. Takie trufle. Ojej, jak ja lubię trufle. Tutaj jakieś są też. Także muszę to pochować. Tiramisu. Tiramisu. Muszę to wszystko, kochani, pochować, żeby dzieci tego nie widziały, bo dostaną wariacje. A przypraw to już mam tyle, że po prostu szok. Tutaj mam szałwię, bo pamiętajcie, że warto mieć takie zioła. Nie daj Boże. Meliska tu też jest jakaś. Skrzyp. O, jak fajnie. Skrzyp sobie będę piła na włoski. Co tu jeszcze jest, kochani? Rumianek. Masę tego. Tutaj coś jest. Jakiś bulion ekologiczny. Wow. Bezglutenowy. Dobra, zobaczcie, kochani, co mi się tu kupił z kosmetyków. O, słyszycie? W tle Bonfire. Dzisiaj jest Bonfire Night. Także ludzie mają udekorowane domy. Nie wszyscy, ale większość. Anglicy i Hindusi obchodzą sobie to święto. Zobaczcie, tutaj mam kremy, ziajki, kozie mleko. Podobno Koreańczycy dostali hopla na punkcie tego kremu. Ja zawsze używałam, znaczy zawsze, moje mamy używały tego, czy tam babcie. Ja teraz też będę używała. Zobacz, Faceboom. Kozie mleko znowu. Zobaczcie, krem z ziai, ten oliwkowy, też bardzo lubię. Tutaj, o, tych kremików też mi nakupował. Na pewno dam jeden mojej sąsiadce, Angielce, bo ostatnio jej dałam i była zachwycona. Super, i mówi, że tak świetnie pachnie. Także dużo tego mam. Zobaczcie, co mi jeszcze kupił. Tego jeszcze nie miałam. O, taki z Fluff. Tego nie miałam, mam podobny. Zostaw. Z Fluff. Lichi? Jak to się nazywa? Nie wiem, taki nawilżający. Serum. Tutaj następne z Fluff. Tutaj brązowe i czarne henny. Takie zwykłe. Co tam jeszcze mam? Jeszcze coś tutaj mam? No dużo tego jest. Bardzo dużo tego jest. Zostaw. Tutaj również pokupował w aptece takie różne rzeczy. Tutaj jest sól fizjologiczna dla dzieci przede wszystkim. Czy to na przykład do, jak to się nazywa, inhalatora. Tutaj kupił z takiej firmy Apteo, nie wiem, ale maść końska, chłodzącą chciałam, na wszelkie bóle stawów i tak dalej. Wiecie, to jest naturalna, z ziół kompozycja, nie ma żadnej chemii typu jakiś tam, nie wiem, ibuprofen w maści, czy coś tam, te rozgrzewające maści, co są, to one jednak mają chemię, a te tutaj są naturalne, także super, bardzo się cieszę. Tutaj co on jeszcze kupił? Naturel, witamina B12, o super, Forte, ekstra. Tu jakieś próbki mam z Gaywola. O, powiem Wam, że to jest świetny krem, jak macie jakieś pękające stopy, czy coś w tym stylu.
Ja jak pracowałam w gabinecie, w gabinetach w Polsce, to właśnie na Gejwolu. Niemiecka firma, ale super, super, super. Naprawdę stopy były. Powiedziałam mu, żeby kupił Rivanol. Wiecie, no, takie rzeczy trzeba mieć. Max B6. Co tam jeszcze kupował? O, mówiłam mu, żeby kupił Lacrimal. Te dropsy do oczu. No, takie nawilżające. Czy wiecie, dla alergików. Także takie rzeczy kupował. A tu co to jest? Znowu B12. Tutaj jakiś uriaż. Co to jest? Koncentrat jakiś. Nie wiem. Potem sobie poczytam. I tutaj też jakieś próbki dostał. Emotopic. Krem barierowy do twarzy i ciała. Łokcie, kolana. O, to może do jakichś na przykład skór atopowych. Aven. O, bardzo lubię. Bardzo lubię z tej firmy taki kremik. High Tolerance. Bardzo lubię ten krem. A tutaj jest jakiś, nie wiem, Hyaluron Active B3. Krem regenerujący. Nie wiem, nie miałam jeszcze tego kremu. Także masę rzeczy kupił. Zobaczcie, tutaj cała siata przypraw, różnych fiksów. Wiecie, to są rzeczy nie takie drogie. Na pewno tańsze w Polsce. A na szybko można zrobić, tak? Jakby gdzieś tam jakieś trudne, ciężkie czasy były i nie można gotować długo, no to wiadomo, coś na szybko, żeby zrobić. Czymś tam pomazać. O, tortilla jakaś meksykańska, nie wiem. Tu jakieś zupki chińskie. Smak krewetkowy. O, krewetkowy lubiłam, ale nie pamiętam. To była z wifonu chyba. W Polsce się jadło. Różne takie, wiecie, chipsy, placki ziemniaczane. Co tam jeszcze? Bolognese, kurczak tikka masala, jakiś kurczak po szanghajsku, ryż z kurczakiem po meksykańsku. Wow, bardzo dużo. Natka pietruszki, masę rzeczy. Także super, kochani. Bardzo się cieszę. Następne makarony. O, to akurat jest dobry zakup i na długo starczy. Wiecie, tutaj funt kosztuje jeden zwykły, najzwyklejszy mały makaronik. To jest jakieś 5-6 zł. A w Polsce można za 3 zł kupić. Albo nawet za 5 zł, ale naprawdę dobry. Bo tutaj jest ten Lubelli. Jakoś tak średnio mi smakuje. A te akurat krajanki bardzo lubię. No słuchajcie, skoro mam tyle zupek i z tych wifon i tych angielskich, no to kurde, no jak tu nie skorzystać, co nie? Dajesz, Ewelinka, dajesz. Tym razem Oskarek takie sobie wybrał buciki. Całkiem fajne. Wiecie, no powinny być czarne do szkoły, wiecie? Albo szare, albo jakieś granatowe. Nieźle. Wow. No, wreszcie, bo tam to były ślepaki. Szalotka, co to się dzieje? Wow. Wow. Cześć, witam się z Wami na tle tych moich pomazanych ścian. Doszły nowe rysunki. Hania dała, no, ołówek szalotce i szalotka, raz, dwa, trzy, 2 minuty i już maziu. Dobra, ale nie o tym. Słuchajcie, mamy poniedziałek, dzieciaki są już w szkole, bo dzisiaj wróciły po half term. A ja, kochani, pierwsze co, nie wiem, może włosy sobie szybko umyję, zrobię sobie kawę, sprzątam, wstawiam obiad. Dzisiaj zrobię zupę taką buraczkową, bo kupiliśmy świeże buraki. Także mam jeszcze żeberka i mi się chce bardzo zupę właśnie taką a la botwinkę. No, oprócz tego rosół gotuję. No i może jeszcze zrobię jakiegoś tam, nie wiem, nóżki z kurczaka. Przypuśćmy. Obiad już będzie. No i biorę się za układanie tych rzeczy. Czekam, kochani, na pojemniki, które mają dopiero jutro przyjść, bo zamówiliśmy na Amazonie. Mówię, może do B&M pójdę, ale sprawdziliśmy na sklepie i nie ma w tych dobrych cenach. Więc znaleźliśmy pojemniki takie duże,
troszeczkę taniej na Amazonie. Więc te pojemniki przyjdą. Zanim zrobimy tą szafę przesuwną, bo czekamy z szafą i z sofą, kochani, do momentu, kiedy Misiek skończy kontrakt, a niestety za szybko się to nie wydarzy. Nie ma czasu zrobić tego. Wiecie, jak to jest montować szafy takie duże, przesuwne. My już pamiętamy, bo mamy tych szaf trochę, więc przerąbane to jest. A jak będą szafy, to tutaj się wiele rzeczy zmieści, pochowa się, nie będzie tego bałaganu, nie będzie tego syfu na wierzchu, jak to mówią. A na razie póki co gdzieś tą żywność tego wszystkiego jest tyle. Ja Wam jeszcze wszystkiego nie pokazałam i nie będę pokazywać. Gdzieś to trzeba pochować, żeby to było w zasięgu ręki, żeby to było na widoku, a takie pojemniki przeźroczyste, jednak tam będzie widać, co jest. Tak sobie to wszystko zorganizuję, żeby było widoczne, żebym mogła wyciągać te rzeczy, a potem z powrotem dokładać, jak gdyby, tak, jak będą tracić ważność. Więc mam teraz roboty potąd. Normalnie cały pokój zastawiony, cały living room. A tak było czyściutko, zanim przyjechali. A tutaj wiedziałam, że tak będzie. Wiedziałam. Jeszcze cały roof box był na dachu. Też tam poprzywozili rzeczy. No i pranie to, tamto. Powiem Wam, że w szoku. Pojechaliśmy na te zakupy. Mówię, jedźmy do polskiego sklepu, bo może będą te porcje rosołowe, bo ja lubię jednak polskiego kurczaka. Nawet bardziej od tego organicznego tutaj. Wiecie, te marketowe to jest dziadostwo takie, że ani to smaku nie ma, sine to takie, wiecie. Ale niestety nie było. No i wjeżdżamy już, chcemy wjechać na główną ulicę, a tam protest. Jak widzieliście na załączonym obrazku. No nie miałam czasu, żeby tak nagrywać dłużej, bo musieliśmy już wyjechać z tej głównej. Wiecie, to było tak, jak zakręcaliśmy, to ja wtedy zrobiłam tam kilka takich ujęć. Ja pierdyla, mówię Wam, co tutaj się dzieje. Misiek mówi, że w Berlinie też, w Niemczech są co chwilę jakieś protesty, we Francji, nie wiem, czy w Polsce. Piszcie, czy też był ten protest taki, wiecie, właśnie palestyński. No, naprawdę niedobrze się dzieje, ale w szoku byłam, jak dużo było ludzi. Jak dużo było ludzi na tych protestach. W szoku jestem. No i ten bonfire cały był, jak widzieliście. Ojejku, dzieciaki takie uradowane. Ja miałam w ogóle zaproszenie do jednej sąsiadki, no ale to bym musiała daleko dojechać. I ona robiła taką bibę. No i tam dużo rodzin było. Żarcia co niemiara, bo widziałam na zdjęciach na Facebooku. Takie ucztowanie mega. To mieszane rodziny, mieszane nacje. No i byliśmy zaproszeni, ale no niestety nie skorzystaliśmy. No nie jesteśmy w stanie z wszystkich zaproszeń korzystać, bo no nie ma takiej możliwości, nie ma takiej fizycznej możliwości. No, co możemy, to przyjmujemy, ale no nie wszystko się da. Także tak ucztowali. Zresztą ja powiem Wam, że oni też te fajerwerki mieli u siebie z ogrodu. Ja to się boję. Malutkie dzieci, wiecie, a nie daj Boże, tfu, odstukać, odpukać. Lepiej takich rzeczy unikać. Zwierzątka się w tym czasie tak boją. Koty, psy strasznie odczuwają te fajerwerki. Już powiem Wam, do samego końca, chyba do pierwszej w nocy, do pierwszej nad ranem te fajerwerki były. To sobie wyobraźcie. Szalotka nie chciała przez to zasnąć, cały czas do okna lgnęła. Nie mogłam jej w ogóle, wiecie, zagonić do spania. Nie chciała w ogóle zasnąć. Mnie też już to przeszkadzało, męczyło mnie. Wiecie, lubię tam z 2-3 godziny, ale nie dłużej. Druga sprawa to tego. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Woda mi się gotuje na kawę, włosy umyję, bo mam takie już, nie chce mi się, a jutro mam kilka spraw do załatwienia. Jutro też Hania ma te tańce, to wszystko. Także, no, fajnie było, naprawdę fajnie było.
Coś miałam Wam powiedzieć i wyleciało mi z głowy, ale nieważne. Czekam na koleżankę, bo ma przyjść, ale ona dopiero o 12:00. Jej córka jeszcze ma 1 dzień wolnego, bo teraz dzieci miały half term przez tydzień. Także wszyscy dojechali szczęśliwie i w ogóle Maksiu zadowolony z podróży. To najważniejsze. Najważniejsze, że wszystko pozałatwiali. Dokumenty, wszystko, wiecie, mamy. Ważność długa, także spoko, bo teraz jest różne rzeczy mogą się wydarzać, a potem nagle lepiej zadbajcie o to, żeby wszystkie dokumenty były, paszporty, dowody, takie rzeczy. Poróbcie sobie to, nie zwlekajcie, bo naprawdę idą takie czasy, że potem będzie ciężko Wam się dostać do Polski czy do ambasady. Będą takie chocki klocki, że naprawdę. Więc nie ma co, nie ma co. Dobra, na razie będę kończyć. Myślę, że to będzie koniec tego vloga. Tą kurtkę, co Wam mówiłam, Misiek mi kupił. Fajna, porządna kurtka. 60 funtów chyba kosztowała moja i 60 parę jego. Takie same kupił, tylko inne kolory, no i inne rozmiary. Ale naprawdę cieplusia, fajna, porządna taka kurtka, taka jakby w góry, czy do pracy. W ogóle wiecie, tam, czy taka zimowa, no na różne pogody, przeciwdeszczówka, super, super jest ta kurtka, ale przymierzę ją w innym vlogu. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Piszcie, czy u Was też były te protesty, to wszystko. No naprawdę się dzieje, straszne rzeczy się dzieją na tym świecie i nawet nie chcę o tym myśleć. Ale wszystko idzie w tą stronę, że będzie wojna, będą wojny domowe w różnych państwach, w różnych miastach. Nawet i w Polsce będzie, niestety, ale to się rozszerza na wielką skalę. Na wielką skalę, a według mnie to po prostu będzie takie Jeruzalem. Zajmą Ukrainę, może Polskę chcą zająć, żeby taki Jeruzalem zrobić wielkie. W sumie to, no nie chcę się tak tu wypowiadać na YouTubie, bo to jest po prostu bardzo temat grząski, ale Żydów jest wszędzie, oni są wszędzie rozproszeni na całym świecie, także to, że mają jakieś tam malutkie państewko, to nie znaczy, że ich nie ma więcej, bo ich jest dużo, na całym świecie są rozproszeni, także no, tylko tyle, nic więcej. Dobra, to nie jest to, że ja jestem przeciwko czy coś, ja się na takie tematy nie będę wypowiadała, za kim jestem, czy jestem za Ukrainą, czy za Putinem, mam tam swoje zdanie, ale nie będę wyrażała tego na YouTubie na pewno. I w takich środowiskach, gdzie można się pokłócić na temat religii, na temat polityki, jakieś takie tematy, wiecie, nie chcę się nieraz wypowiadać na niektóre rzeczy, chociaż nieraz język świerzbi, ale wolę spokój, wolę spokój. No, dobra. Ale też nie ma co, jak ktoś tam coś mówi, to jak słucham, nie zgadzam się nieraz w niektórych kwestiach, no ale staram się konfliktu jakiegoś, wiecie, nie robić z tego powodu. Dobra, dobra kochani, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.